Great figurí tá fáite ag Nuacht TG4. Léiríonn survey nó go gapan tromlocht na lína ceistú gur cheart go meach na Gaeilge éigeantach ag level na háirteiste. Léiríonn an survey freisin gur daoine óga, sé sin dégóirí agus línas na fichadaí is smó cheapant gur cheart go mití éigeantach. Siad ipsas MRBI ar in an taide go chóir na múntóirí Gaeilge 7 míochain. Tá na son ar fad ag Martíní Wadín. Gur maithid fao sin éimar. Survey telefón a bhí geiste se taide, cheisina ipsas MRBI 1000 duine ar fad os cin chun bhíonna déag, féad agus mrá ar fud na tíre. Bhaina survey leis an dearcha taag daoine i lena Gaeilge sa scáil. Leis a measc príomh faointí an tuirbhé, léiríomh go bhfuil a chud is mó go na daoine i ceisneamh beag na háirí ó cud, i bhábhar go meach an Gaeilge éigeantach go leibhéal na háirteiste. Ach ce fá mar sin go bhfuil daoine ina ábhar seo. Go réir an tuirbhé, tu go rionsá cúisina an chúise smó, bhí ceathar as chuil a chúgur a ceisneamh, a dúirt gur cheart goach an teanga éigeantach go leibhéal na háirteiste, mar gheall go bhí ar deanga thucha agus mar gheall gur an Gaeilge lárnach dar galtúr agus dar naireacht. Nis tá cheist seach faoin Gaeilge éigeantach go mór méle phobal ó dógur fin na Gael gur séad insan ag bártaí deire a chuir leis an Gaeilge éigeantach hééis testas hóisiirí. Maid le thoirí an tuirbhé dúirt ceannar an fórtaí inniuh go bhfuil inniucha le déana. Siad atá gceist agam mar a dúirt me ó thaobh policy na Gaeilge, déanana me inniucha ar an sort ar an curriculum, ar structúr an curriculum agus ar chlár a curriculum, déanana me inniucha ar an inéistíocht agus éfachtach an inéistíocht sin ó thaobh cuasaí tréála na múntóiríte. Agus in dhíos sin ní chuireann sé i gcrích an policy ó thaobh an éigeantacht an Gaeilge a chur a leatíomh go mbeidh sé sin déanta. Nis maid le fianna fáil tá se ráite ag bártaí sin inniuh go leanfar leis an Gaeilge éigeantach agus tá policy ina Gael, cáinte go láidir ag ceannar anú ina fáil. Anas léir inis nach 19 forhar de bhaintear na hhéireann agus go háirithe an TSO le policy ina Gael a déobh na Gaeilge agus a déobh na Gaeilge san ardteist. Bástar céile a bheith ann don Gaeling ggóthaíochs policy ina Gael agus measam gur bhfuil sin ámanis tar fin na Gael an policy sin athrú. Ag bó go raibh mar sin agus go réir an tuirbhé sin na daoine óga is bála an teanga. Mar hampla san ísrópa idir chuaigh bliana déag agus chead bliana déag agus fé, ceapan sós le beirt as chola siúr go mo cheart meach an Gaeilge éigeantach go leibhéal na háirteiste. Sé an ísrópa os cean chuige sa cuaig is stiúltaí atá lena teanga. Agus ar deire, is cór na múntaí Gaeilge a chomisisiúna an survey seo, agus tána toirí gá nósa deacó le taú lena bheachtas an Gaeilge sa scoile chosins. Seo do bhí le rá ag an agriocht inniuh. Dasgur an survey seo as imní roind agriochtaí Gaeilge de chuis cosúla cór na múntaí Gaeilge faoi folasaí ina Gael i lena Gaeilge mar chríábhar den ardteist. Tá an imní ar annachchuid agriochtaí ar bhúntóirí ar bhanátí ar cholachtaí agus ar roiinetá gobar sa Gaeltacht, maidir leis an bolasaí seo agus an dochar a dhéanamh sé de hachaí na Gaeilge. Anna David ó chóir na múntóirí Gaeilge caintin sin agus bhíon tábhar céanna á phlééis na forbacha a gan na gaiilehine áitir astal an pobl agus polúirí áitiúla ar chruinniú a dagra cóchaiste na goláisí saoire nó cancas. Deir agriochtaí Gaeilge a bhí i láthid go scrisa policy na Gael i lena Gaeilge síl eacnáimeachta agus síl cultúr na Gaeltachta. Dear Concas gur fiú na €1,000,000 tionscail na Gailistí Saoirí, agus tá aglathú go gcuireadh an tionscail sin na muil má chuirtar policy ina Gael gur cheart dearú a chuir leis an Gaeilge éigeanta san ardteist a bhéim. I cruniú poblíon leniu dúirt ionadaithe ó dhéanana fáil ó bhairtín lá dibre agus ó hen féin, ná cheart dearú a chuir leis agus iadidir aon intin le na hagrais Gaeilge bhí le heil. Hagan an policy seo atá Fine Gael a go héirí ag brú faoi lethair na go mé tionchar olmhór ag sin ar síl na Gaeltachta agus síl na Gaeilge a gáiteanna. Tá seansán gur bolle marfa a bhúán don Gaeilge agus don Gaeltacht. Tá ar necanáíocht scusta, sír gan airigh muid a gan éinim díristé nábíoch muid mar hír gan teanga sír gan anam. Bhíonn seanad ar fidel ma hílí Eames agus an cóirlear Shen Cain a lehairda in na Gael. Dúirt Shen Cain gur chur réitis enda Kenny Gmail agus nar pléú le buillion feirtí gá seadige. Tá an levéil an ísisiil ar fud an tír agus níl se sin ceart.
caiimiid afra nu a dhéanamh ar an curriculum agus ar na móna múnse. Agus aontaim go bhfuil sé riachtanach fannacht leis an tara rih éanahrú a dhéanamh. Tá na hagris Gaeilge i gceir enda Kenny freastal ar chruinniúla an bhfuil. Dúirt Concas go bhfuil an Gaeilge níos fálainnis na mar a bhí sí le 100 bliain nuas agus fan si tagart tá cheanarí na déile atá ebalta a gcéasach ar aniuil an Gaeilge. A sin cheisteinis ná an main facta seo ebalta íochail a chur gine an na ceanarí sin enda Kenny gáil siar a chiniú maidir leis an Gaeilge éigeanta san air teist. Cíhainnig an choile nó a TG4 sna forbatha a gandain na Gaillimhe.